Egati ya bananchi anene bale abaunchururia kurwa ase chiro ya Muturumensi nigo babiri bagwesokya na kuburia banyareko baba kwigurirwa echire yu erikoenekia nkwegendereri bale amono bwonchori bwabo ukwana litukulia rero nigo babiri bakuburia abarai kurwa ase chinsemecho kwane kibuna ngo baigurira bale echire yu erikoenekia nkwenyorera bale omugati obokera lituko ase kiribuna abange babo nigo bakwenyorera kurwa ase obwonchoria Polikapukara no robotiru hasubime Negati y'abananchi ababaikirana ase chire ya Muturumensi yigotoka sinsemechi gache wadi ya gachuba yo yaberegeka etanya konyara kobage kwigurwa asebaikirana na koyechena rero twachaga igokoro busabi bwechire egerero rekane ibwate ruko chakira bono egenderere egera tokonye kulengana mo negati yabaiga na nene barabonchire bechire yiga igo bagendera ko bakoboli omwemsie warogongoro iga umuske Henry Obwaya kwane kibunango igorali chire na koyali tuko Elio abananchi banyarako bakugitumika bunenchire yemo yo kwegendereria echire yekene pintu arosereti uno mwemusie uri koro kunjore obugambi bwae bokaera omwemusie okoro ku omugako uri koro matari akaira Obwaya lakini ntwana komorora bono nande tugatebu to eburi tugokorera biashara itukeri ntorari ebo bono kero nchora ruororo bo MC bugaswa bo Obwaya twaganire toigorirwe echire nande ero sibebe ku bosabi togiterwe chire yaito mirango yaringe meyatagwiru yaeri toginye giterwe tobekerwe fence igane bita bibekwe tosoima bangina twae buri tuko tuchake okoribi asinse mugende na nyena boni go bagende ko bakomomochi omwe msiyiga asugota baikange na bigo asugota bakorera magendero bwikirano egati yabo chibara amo nechinsemo chinde Obwaya chipara nchira tararima none pare kuri Muturumesi ekwenda nyagancha agende reru agende paka mate bunyunyu epale yo na bibwato bokongo eri anya para 4 na bibwato bokongo toko ndi ni rigweta kiamugitiga gweta iga na bibwato bokongo bono chipara pare chite isarigete bono ojoro bono iga ni fakti gara iretu igara ire na baru chenge sembuyere iga nga bono era ucho nga igere byo mukendo ikaburuma lakini ndeka no mukendo yo ikaburume kare gocha kuonchoka na ndi bagateba nga maneke toliwa omoneko yoko bali gumulo chingitogokora bas nomoro uri nyarako bagogosirwa amo noyo bateganga yo kuburekero kyo MC kurase ewadiga ya gachuba sereta Evans Mirieli oyo abange batogira sigetambukire kiga igendere ko bagakora na kumubude gotambeya okobogo kuiga na nene gochase chire yiga elio abanenchi bagendere ko bakonyora omweso twarorire buyija mono asegase achire gokorekanaga omugambi Mirieli aya kwanirwo nsiga na baminto na arato chandete kigwakorire gwatwabucire echiro buya wono togo sabaiga Mirieri otogo sabaiga naende kera wakorega kwarenga gotokonya chitaya ibere iga isato otwarenge korora magendera arenge gocha Muturumesi twanyoro murayo otokonyire atorikire gwochimani abeke chigiriri gweta raundi Mirieri no MCA oboreti taraira naende narigiti kubori ntomorengerereti ase saurande bano tomorusi aria tomobeke egere bano muna chakira utwaro kiga igo bano toroche na arita ya rura tokonye eginko report rigeta senike wonchete kya getembe kuroiga sinsemechiga cha Muturumensi yigo tokase wade ya gachuba ebunga ne abagetutu bwa Masabe county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara